Тазьы вашкала сямъя котькуд делегациез капка азьын пумитазы. Гербер празднике 26-тӥ ползэ люкасько шаермылэн вань ёросъёсысь, каръёсысь, озьы ик сьӧрлось улосъёсысь вуэм куноос. Вашкалаосмы сямен тулыс ужъёс бере шулдыръяськыны но тужгес устооссэ сӥлы карыны. Арлы быдэ праздник шумпоттэ аспӧртэмлыкеныз. Можгаос шулдыръяськонлэн инъетэзлы бурдо валъёс сярысь легендаез кутӥллям. Праздниклэн кутсконэз яркыт но вунонтэм пӧрмиз. Сыӵе мылкыдын ик шулдыръяськонэз усьтӥзы вылӥ кивалтэтысь оскем адямиос. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов пусйиз: Гербер Удмуртиын но Россиын гинэ ӧвӧл, дунне вылын данъяськымон праздник луиз ини шуыса. Шулдыръяськонлэн шор сюлмыз — тулыс бусы ужъёсын тужгес вылӥ вормонъёс басьтэм механизаторъёсты данъян. Арлыдо трактористъёсын ӵош быгатонлыкенызы данъясько егитъёсыз но. Озьы ик арлы быдэ пусъё адӟем карымон ёросэз. Туэ алнашъёслы нырысь луыны шуд усиз. Одӥг нуналын таӵе вормонлы ноку но уг сётӥськы. Туэ ми туж шумпотӥськом таӵе вормонлы, потому что хозяйствоос но туж зол дасяськемын вал, дисциплина но туж умой вал, удобрениос но кык пол больше туэ сётэмын вал музъеме. Малпаськом, туэ урожаймы туж умой луоз шуыса. Праздникын пӧртэм площадкаос, азбаръёс ужазы. Нимысьтыз удыс висъямын вал кивалтӥсьёслы валэн гыронъя вожвылъяськыны. Вспомнить кари азьло аръёсты, куке тоже гырылӥмы, егит дыръя картошка мерттылӥмы, убо гырылӥмы, сиён-юон пуктыны. Табань, батыр, тэшкыли — вань азбаръёс усьтӥзы капкаоссэс мылкыд карисьёслы. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы Можгалась культура удысысь коллективъёс но нимаз артистъёс. Куазер но удалтӥз, пилем курдатыса гинэ Гербер возь вадьсытӥ кошкиз. Умой дасяськиллям можгаос. Вуоно арын куноосты пумиталозы Уваос. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.